Бу хартыынаҕа катокка сылдьар икки кыыһы көрөбүт. Саас. Таһырдьа сып-сырдык. Күлүктэриттэн көрдөххө, күн чаҕылыччы тыкпыт. Кыргыттар хаҥкыларын кэтэн, мууска хаҥкылыы киирбиттэр. Биирэ саҥа үөрэнэ сылдьар буолуон сөп, сиэттиспиттэр. Сирэйдэрэ сэргэх, уһун кыһын кэнниттэн сааскы сылаас салгыҥҥа сылдьаллара көрүөххэ олус үчүгэй. Биирэ үтүлүгэ суох, оччо сылаас быһыылаах. Мин эмиэ хаҥкылыахпын баҕардым. Бу хартыынаны көрдөххө, тута сааскы салгын тыына биллэр. Хаҥкы тыаһа, тулаҕар баар саҥа-иҥэ, үөрүү, дуоһуйуу дуораана иһиллэр курдук. Бу көстөр каток биһиги киин куораппытыгар баар. Эһиги хаҥкылааччыгыт дуо? Оҕо ыччат сөбүлээн мустар сирэ. Бу хартыынаҕа хатаммыта куораппыт историятыгар, эдэр ыччакка да өйдөбүнньүк буола турар.